Estamos en Campo Claro, que en la ventana que se está enfocando en esta de aquí está saliendo humo, lo que pasa es que la cámara no se aprecia. Ya hemos llamado a 112 y a todos los números de urgencia y ahora vendrá la policía. Los picoletos, nene. Ha venido ya la policía. Se pone interesante la cosa, nene. Ay, nene. Que me estampo. Mira, mira, que me da miedo a ver si me va a decir algo por grabar. Voy a ver si los puedo localizar. Ha sonado una alarma. Ha sonado una alarma, ¿que sí? Es la ambulancia. ¡Dios! ¡Dios, qué guapo! ¡Que empieza a salir humo de la terraza! ¡Buah, la ambulancia y todo! ¡Qué guapo, chic! ¡Dios! A mi madre, ¿vale? Mira la policía de fondo y todo. Mira, mira. Mira. Esto va directo por youtuber, chaval. Mira, mira los bomberos y todo. Calla, calla. Su puta madre. ¿Qué están haciendo? Porque salía un montón de humo blanco. Calla. Yo me he llamado del quinto, yo me he llamado, se me llamó yo, me llamó mucho más gente. Al final le pego. Y mi hermano dando explicaciones. Salía humo en el quinto. Barbacoa, pero es que no se pueden hacer barbacoas en la casa. El balcón rosado. El quinto este de aquí. Es la de Baeza, la que estaba con el cultivo, La que se ha liado. Pues salió una de humo aquí tanto, pero tenían un corte. No sabemos si era barbacoa o algo, pero la que se ha liado aquí con los bomberos han venido 3 camiones, una ambulancia y un camión y un coche de los Mossos de Escuadra, que se acaba de bajar. Hay movimiento en los Mossos. Se ha bajado un Mosso. Viene para acá. Callarse, que estoy grabando. Y aquí mi hermano flipando porque ha hablado con un bombero. Yo sí creo. No, espérate que estoy grabando aún. ¡Que lo mires! Que no lo he grabado. No quedar de embustero. Bueno, no llamo yo, Ay, Dios mío. Mira el mozo aquí. Y en el balcón no hay señales. No sale nadie ni nada. Y lloviendo. Bueno, lloviendo, chispeando. No se asoma nadie. Dios. Nada, no sale nadie. Buah, está apretando. Aquí la ambulancia. Sigue la ambulancia ahí. Los bomberos, que creo que han subido a la casa.
Creemos que ha subido a la casa. Y a ver si sale alguien. Mira, sale alguien, creo. Hay alguien allí. La ambulancia y todo ahí. Madre mía. A ver si sale. Sale alguien o algo, esperando noticias, nenes. Voy a cortar y cuando vuelvan a salir vuelvo a grabar. Está entrando un cochecico de ambulancia. Mira. Mira el coche. El coche. Hay los dos Mossos. Solo se canta uno. Y aquí todos los bomberos. La de esta que no lo he grabado ni nada. No, pero para que ya se vea cómo queda. Y la banda durmiendo. Me ha dado miedo ahora. Si es una barbacoa, pues que lo escuchen. Porque si está campaña también. Yo también era bombero. Yo digo, que llega la ropa que me la... Hemos presentado a todos los seguranza de Barranca bien. Levan. Bueno, finalmente una paella que está crema d'aloli i doncs fora perquè feia molt de fum, però no s'acaba. Bueno, confirman que ha sido una barbacoa. Barbacoa, ¿no, mamá? Sí. Barbacoa. Los mozos han ido casi todos. Yo no me he salido con los mozos. Lo han confirmado, los bomberos han subido, ha salido la gente del balcón. Y bueno, la gente asomada en pijama, mi perrico y todo asomado. Sin batería. Está ahí mi perrito y todo. Vecinos y todo. Todo el mundo en pijama, batas en la calle. Todo el mundo. El chulo y todo. El chulo y todo mi perro. La bomba. Mamá, el chulo y todo está asomado. El chulo y todo. El chulo porque... ¡Chulo! Y bueno, no hay nada más que ver. Adiós.